Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije, mbifuriza umunsi mwiza w'umugisha. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kirisito bwiyongeranye ku buzima bwanyu. Ndabasengera ngo ubuntu n'amahoro bigwire mu mitima yanyu, ubuntu n'amahoro bigwire mu miryango yanyu, ubuntu n'amahoro bigwire mu buzima bwanyu bwa minsi yose, ubuntu n'amahoro. Haleluya! Isengesho ryiza Paulo yandikira mu byete byose yanditse, mu nzandiko zose yanditse, yatanguza ijambo rivuga ngo ubuntu n'amahoro. Nanjye ndabasengeye ngo ubuntu n'amahoro bigwire mu mitima yanyu. Uyu munsi wa none dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Luka, ijambo igice cya 24, umurongo wa 29. Bavandimwe, iri jambo ryarakoze ku mutima wanje, numva ko noribasangiza. Igice cya 24, umurongo wa 29 mu gitabo cya Luka riravuga ngo baramugobera. Ndashaka kuvugana namwe ijambo rivuga ngo tugobere Yesu, tumugoberere iwacu, tumugoberere mu byacu. Baramugobera. Haleluya! Naranezerewe n'iri jambo. Ndakwifuriza ko uyu munsi wowe uri kurankurikirana, gobera Umwami wawe. Baramugobera. Yesu ni nkaho yari arenganye, yari agiye, yari kumwe n'abigisha mu nzira y'Emawusi, yari yazutse, bariko baragenda mu rugendo, ngo agiye kurengana, abigi bano bagabo babiri ngo baramugobera. Haleluya! Baramwinginga. Ndagusabye nawe ugobera Umwami. Baramugobera bati: "Gumana natwe." Haleluya! Mugobere agumane nawe, mugobere agumane nawe, mugumane muri urwo rugo rwawe. Haleluya! Mu ikibanza cya mbere mu buzima bwiwe. Baramugobera ngo bagumane. Amen. "Gumana natwe, kuko bugira bwire kandi umunsi ukuze cyane." Alalala, hari igihe butwirira. Gobera Umwami wawe, gobera Umwami. Aho Umwami ari, umwijima urahunga. Haleluya! Umwijima urahunga. Bugira bwire, arinjira ngo agumane nabo. Amen. Baramugobereye, arabemerera, arinjira, bagumana nawe. Gobera Kirisito, aba ari we afata volant y'ubuzima bwawe, afate volant y'urugo rwawe. Baramugobera, aremera, arinjira, baragumana. Aho Yesu ari, nta kindi kiyarangwa atari umunezero n'ibyishimo. Glory, haleluya! Yicaye ngo asangire nabo, yabira umutsima, arawuhezagira, arawumanyagura, arawubaha. Uruhuni rubava ku maso. Iyo wagobereye Yesu, hari ibikuvako, hari imisozi umaze imyaka wikoreye, hari ibintu biba biri ku maso yawe. Iyo umugobereye akinjira, haleluya, aragukuraho urwo ruhuni, araguha amahoro yo mu mutima. Haleluya! Bavandimwe, mugobere Yesu yuzuze umutima wawe amahoro. Hari igihe Satani aza akakwiba amahoro, akakwiba umunezero, akakwiba ibyawe. Gobera Umwami wawe. Haleluya! Ngo aremera, arinjira, ngo amanyure umutsima, ngo uruhuni rubava ku maso. Hari ibintu biri mu maso yawe, hari ibyo Satani yashyize imbere yawe. Ndakwatuye kuri rino jambo: kubera kugobera Umwami wawe, urwo ruhuni rukuva ku maso. Amen, amen, amen. Oh, uruhuni ruva ku maso, baramumenya. Maze arakamangana, ntibaba bakimubona. Baravugana bati: "Mbega imitima yacu ko yari iragurugumba aho yari ko aravugana natwe mu nzira!" Haleluya! Aduhishurira ibyanditswe. Haleluya! Yari ko imitima yacu yari yuzuye umunezero. Iyo twamutumye, iyo twamugobereye, imitima yacu yuzura umunezero. Sifa kwa Yesu! Ako kanya bariko barikora, basubira i Yerusalemu, basanga bamwe 11 bakoranye bo n'aba bari kumwe nawe nabo, kandi bavuga bati: "Ni ukuri, Umwami Yesu yazutse, kandi yabonywe na Simoni." Nabo baba badondera bya bindi byo mu nzira, kandi yuko bamumenyeshejwe nuko yamanyaguye umutsima. Nabo babwira abandi: "Natwe twamubonye, twanamugobereye, araza aremera turicarana, twamumenyeshejwe nuko yamanyiye umutsima." Uruhuni rutuva ku maso. Sifa kwa Yesu! Mwene data uri kurankurikirana, gobera Umwami wawe, mugobere. Haleluya! Hariho umugore wanditse mu gitabo cya Luka igice cya 18 wakoze ku mutima wanje. Iwe ntiyagobereye Yesu, yagobereye Umwami. Aramubwira ngo: "Mwami, ndakwinginze, cira urubanza runkiza." Uyu mugabo ngo ntiyubahaga Imana, ntagira n'isoni z'abantu, yari umuntu uri aho, yari umuntu mubi. Ngo ariko aribwira mu mutima. Dusome iryo jambo mu gitabo cya mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ubutumwa bwiza. Uko bwanditswe na Luka, igice cya 18, igice cya 18, umurongo wa mbere. Reka dutangire ku murongo wa gatatu. Muri icyo gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi kenshi, aramugobera kenshi, aramubarira ati: "Cira urubanza runkiza umwansi wanje." Amara iminsi atemera, ariko hanyuma aribwira ati: "Naho ndatinya Imana kandi singira isoni z'abantu, ariko kuko uwo mupfakazi angoye, ndamucira urubanza rumukiza, ngo ntiyame aza iminsi yose akanzigiririza. Ndamucira urubanza, naho ntubaha Imana, singira isoni z'abantu, ariko uyu muntu." Haleluya! Bene data, iyo wagobereye Yesu arayinjira, araza. Uyu muntu yari umuntu mubi, ariko uyu mupfakazi kubera gushishikara kwiwe, mwumva icyamubayeho. Kandi ariko kuko umupfakazi angoye, ndamucira urubanza rumukiza, ngo ntiyamaze iminsi yose kunzigiririza. Kandi Umwami Yesu aravuga ati: "Nimwumve ivy'uyu mucamanza agabitanya yavuze." Umwami Yesu aravuga ngo: "None mbega Imana ntizocira abo yatoranije urubanza rubakiza, bayiborogera ku murango no mu ijoro, naho ibatebya? Oh, ndababwira yuko izorubakira vuba. Ariko Umwana w'umuntu niyaza, mbega azosanga ukwizera mu isi?" Haleluya! Azorubakira. Nimba uyu muntu yarashobojwe gucibwa urubanza baramutabara, Yesu nawe, Yesu wacu nawe. Bene data, gobera Umwami wawe kugeza igihe uzobona yanyisha ushaka. Mugobera, umuheze karibu mu buzima bwawe. Oh, haleluya! Baramugobera, aremera, arinjira, baricarana. Oh, uyu mupfakazi yaragiye arashishikara, agobera uyu mucamanza kugeza amucira urubanza. Hariyo umugore w'Umunyakanani wagiye kuri Yesu, aramubwira ngo: "Yesu, nkiriza umwana." Yesu aramubwira ngo: "Simfate ibikorwa byo kurya by'abana ngo ndabiheze imbwa." Wa mugore aramubwira ngo: "Ni uvuze ukuri, n'imbwa nazo ziza zirya ibivuye ku meza ya ba sebuja." Yesu aravuga ngo: "Sinari bwabone umuntu afite ukwizera nk'uku." Mukundwa, haleluya, mugobere aze ku buzima bwawe. Hari ibyo agomba guhindura, hari uruhuni mu maso yawe, hari ibintu bikugoye. Gobera Umwami wawe. Baramugobera, aremera, arinjira, baricarana. Yesu abahezagire cyane. Ndabifurije uyu munsi ndagufitiye ijambo rivuga ngo mugobere, gobera Umwami wawe. Baramugobera, aremera, abakuraho uruhuni, abakuraho ibyari bigize iminsi mu maso yabo. Yesu abahezagire cyane. Data, ndagukunda cyane. Ijambo ryawe ryavuze ngo baramugobera, bamaze kumugobera aremera, arinjira. Haleluya! Ndasengeye umwene data, umuheze uyu mutima ahugobera. Haleluya, glory! Arinjira, baricara, arinjira. Haleluya! Urabaganiriza, uruhuni rubava ku maso. Hari ibigomba kutuva ko, Mwami, kubera ubuzima bwacu bwo kugobera. Uyu mugore w'umupfakazi yaragiye kugeza uyu mucamanza amuciriye urubanza rumukiza. Glory, haleluya! Uyu Munyekananikazi yagiye kuri Yesu, aramubwira ngo: "Nkiza." Yesu amubwira ibindi, aramubwira ngo n'utufunguka natwo. Kubera gushishikara ko, kubera kugobera Umwami, Yesu aramubwira ngo: "Genda, ukwizera kwawe kuragukijije." Ndasengeye umwene data uri kurankurikirana, uyu muhezi uyu mutima wo kugobera mu izina rya Kristo Yesu. Ndasengeye umwene data uri kurankurikirana, arwaye, ababaye, arushe mu mutima, ngo umukorere igitangazo cyo kumukiza no kumutabara. Izina ryawe rihabwe icubahiro mu izina rya Yesu, amen. Yesu abahezagire, abaheze umunsi mwiza w'umugisha.